Let be light. Yog tus kab nyuam dev yuav tau mus phem mus ua tus kab mooj npaim. Xu khaub ncaws hlub yus tus txij nkawm. Ua ib siab yus tus poj niam keej keej los kawg ua ib siab mab mam tos no tsam tau niag nrawm nrawm ces ho tsis tos yus ces noj mov ho tsis tos yus ces mov tag li no. Nyob zoo, zoo siab txais tos txhua tus los rau lais kas Kuv Nug Koj Teb. Hmo no kuv yuav coj peb los nug cov khub txij nkawm uas tuaj koom rooj txhoj siab txij nkawm nyob rau hmo no hais tias nej tuaj koom rooj txhoj siab txij nkawm nyob rau hmo no nej kawm tau dab tsi thiab yam twg uas nej yuav coj mus siv rau kev ua neej los saib. Hais txog kawm tau nyob rau hnub no ces kuj yog kawm tau ntau yam thiab. Qhov uas tseem ceeb nyob rau hnub no ces kuj yog ib qho hais tias yav tas los yus tsis tau, yus tsis nco qab ras txog hais tias yus txoj kev txij nkawm nws tseem ceeb npaum li cas, thiab nws yog ib lub zog yuav txhawb rau yus lub neej. Ces hnub no txiav txim siab yus yuav mus plhis tawv plhis ua kab mooj npaim nyob rau hnub no. Yog li ntawd kuv nug tus txiv tsev tias yam twg uas koj yuav coj mus siv rau koj lub neej os? Xu khaub ncaws hlub yus tus txij nkawm. Yam kawm tau hmo no yog hais tias kom yus hlub yam thaum peb tag kis, yam tseeb tiag yog yus yog poj niam ces yus yeej ntshaw kev hlub thiab kuv ntseeg tias txiv neej los yeej ntshaw kev hlub. Yam wb yuav coj mus siv ces yog wb yuav sib hlub tshaj qhov qub, es kom wb tus Vajtswv los tau ntsej muag, kom lwm tus los tias ub cov pom wb lub neej los tias wb txawj ua neej, wb yuav sib hlub tshaj qhov qub. Kawm tau qhov hais tias yus yog tus pab, tus txiv yog tus ua txhua yam. Ntawm kuv tus kheej kuv kawm tau qhov hais tias yog tus kab nyuam dev yuav tau mus phem mus ua tus kab mooj npaim. Kawm tau qhov tias tej yam yus tsis tau paub yam ces lawv kuj qhia rau yus paub zog thiab, ho yam yuav coj mus siv ces mam li coj cov zoo zoo uas lawv qhia no coj pais siv kom haj yam sib hlub ntxiv xwb. Kuv yom, qhov xwb hais kuv kawm tau ces yog qhov tias kom rov qab sib hlub li peb tag kis, qhov no yog qhov tseem ceeb. Yam wb yuav coj mus siv kev ua neej ces yog yam wb kawm tsis paub tias ntawd kuv tus txiv mas zoo cas tab sis ntawm kuv tus kheej mas yam kuv kawm tau ces yog txawm nws tsis hlub kuv los kuv hlub nws kom txog hnub kawg na. Ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv kuj coj peb txoj kev tuaj rau lub rooj txij nkawm no yog ib yam kuv kawm tau yog tias yuav tau hloov yus tus kheej ntau zaus yus zoo li tus kab nyuam dev xwb hais ntawd xwb yom, tiam sis mas yuav tau plhis, yam no yog ib yam uas tshwj xeeb tias yuav tau hloov yus tus kheej es kom ua rau luag nyiam yus, luag pom yus, luag xav kawm ntawm yus no yog ib qho tseem ceeb ntawm kuv yom. Tuaj kawm rooj sab laj zaum no kuj kawm tau xws li tias kev sib hlub yom. Yog tias yus tuaj koom dab tsi rooj sab laj zaum no kuj ua rau yus hlub yus tus poj niam tshaj qub tuaj. Yav tas los yus kuj tau ua tej yam tias tej thaum mas tau ua tej yam uas yus tus poj niam twb tu siab lawm yom, tab sis mas txij no lawm tod yus yuav npaj li tias yuav hlub nws tshaj qub. Tab sis mus no tuaj hnov xwb tshaj lug hais tau ib co lus tshiab tshiab yus tsis tau hnov dua, tsis tau muaj twg qhia yus dua ces coj qhov no mus kawm xav tias tej lub neej yuav pauv mus deb heev rau qhov tias txawj mus sib yoog. Kuv los ib yam thiab, hmo no tuaj nrog xib hwb tshaj lug kuj qhia ntau yam txog kev ua niam txiv uas sib zam txim sib hlub yom. Ces hmo no kuj kawm tau ntau yam, yuav coj cov lus no coj pais pab pum, coj pais tsim kho lub neej. Kuv ib yam xib hwb tshaj lug hais kuv yuav tus kab nyuam dev tuaj tim ya koj pais ya. Zoo siab yom, zaum no kuj yog ib zaum uas tshwj xeeb zaj plaws ntawm peb cov kev txij nkawm. Qhov uas tuaj kawm ntawm no ces kuj kawm paub ntau ntau yam hais txog kev nyuaj los yog hais tias teeb meem uas yuav nkag los rau hauv yus lub neej. Yog xws li uas xib hwb kuj tau qhia hais txog ntawm rab vaj khaum no mas nws kuj yog ib ntsia lus uas nws hais tias muaj nuj nqis tshaj plaws na. Rau qhov tias qhov no mas nws txhais tau hais tias ib yam teeb meem me me xwb los yog yus tsis txawj coj tsis txawj ua ces nws yuav rhais los ua ib yam teeb meem loj loj ces thaum kawg yus lub neej yuav tsum puas tsuaj ib yam li tsob ntoo ntawd uas tsob vaj khaum muab zawm es tuag na na. Tias xib hwb qhia tias kev ua txij nkawm no yuav tsum siv lo lus hais tias kuv hlub koj lossis tus niam yuav tsum hais tias kuv hlub koj ib yam nkaus sib hais li no es kom muaj kev sib nkag siab es lub neej thiaj li yuav tau koob hmoov los ntawm Vajtswv. Hnub no kuj tuaj kawm tau paub hais tias kev uas yus ua txij nkawm nyob nws yeej tsis zoo ib yam nkaus yom, thiab nws yeej ua txij nkawm nyob nws yeej nyiam tsis sib xws yom, ces yuav tau ib tug yuav tau hlub ib tug, ib tug yuav tau yoog ib tug, ib tug yuav tau uv ib tug yom, ces kuj kawm tau ntau yam thiab kev hloov pauv ntawm kev txij nkawm thiab kev uas sib yoog thiab. Tias xib hwb los qhia qhov nqi tias tus poj Vajtswv tsim ib tug poj niam uas nws qeeb thiab ib tug txiv neej nws nrawm no na, vim tias wb no mas nws mas nws nrawm yom, kuv mas kuv ho qeeb qeeb tsis hais kev npaj mus tshawj los yog pais yam dab tsi na, mas kuv yog tus qeeb dua, ces nws mas nws nrawm nws siab maj maj, ces tej thaum ces nws yeej txhib txhib yus na yom, ces yus kuj npau taws nws npau taws rau yus, tab sis hnub no tuaj kawm paub lawm ces nws kuj yog ib qho qhia rau wb lub neej tias thaum zoo li no cia li zoo siab vim tias Tswv Yexus yeej tsim ib tug nrawm ib tug qeeb nyob ua ke no na, es kom tsis txhob sib npau taws tej ntawd no na yom. Ces qhov no yog ib qho kawm tau rau wb es qhov no tod yuav hloov no na yom. Muaj ntau yam uas kawm tau thiab muaj ntau yam uas xav tab tom twb siv siv lawm thiab, thiab tseem yuav npaj siv thiab. Hais tias kom ua ib siab es yus tus poj niam kab keeb los kawm ua ib siab mab mam tos no tsam tau niag nrawm nrawm ces ho tsis tos yus ces noj mov ho tsis tos yus ces mov tag lawm no. Kuv twb coj peb los xam phaj cov khub txij nkawm uas tuaj koom rau lub rooj txij nkawm zaum no tag lawm yom. Yog li ntawd neb khub neb zoo li cas xwb os, sau ntawv comment rau hauv qab no, thiab faj kom tiv tam page Let Me Live. Ua tsaug.